luway ka itong store, ma'am. Oh my God. Oh my God, ang store. Luway ka ayo. Jesus, no, oh my God, Lord Jesus. Lang, naglinog lang, Lord Jesus Christ. Yes, makatras ka pa. Dili na, itawag, nalikot na. Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lord. Lang, kusog ka ayo, ang linog lang. Lord Jesus. Relax. Lord Jesus Christ. Relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Nakapagid ni sa bridge. Lord. Ito, sabi na ito. Wala. Uy, nakutok! Sige na, Lord. Ano guys? Kalma. Ayan lang, gawas ka, sunga, para ka sunga. Sa Alicia!